Иштта аьлча, хӀокху аьлла волуш волу вай хьокъехь, вай заманан хьокъехь аьлла волуш волу элча, цхьа зама йогӀур ю шен умматана. Цхьа зама йогӀур ю шен умматана пхи хӀума дицдеш, пхи хӀума дан кечлуш уьш. Пхи хӀума дезаш хир бу уьш, пхи хӀума дицдеш хир бу уьш. يحبون المخلوق وينسون الخالق. Дала кхоьллинарш дукха безаш, кхоьллина волу АллахӀ вицвеш. Дала кхоьллина болчу адамийн лайш болуш, уьш кхоьллинчу АллахӀан лайш боцуш. ويحبون المال وينسون الحساب. Даьхни чӀогӀа дезаш болуш, хьесап дар дицдина болуш. يحبون الدنيا, дуьне дезаш болуш, وينسون الآخرة, эхарт дицдина болуш. يحبون القصور, яккхий гӀаланаш дукха езаш, وينسون القبور, шайн даим хир долу кешнаш дицдина. يحبون الذنوب, къинош дар дукха дезаш, وينسون التوبة, цунах тоба дар и дицдина. Лераме бусалба нах, таханлера зама юй те? Тахана дуй те адамашкахь Дала кхоьллина долу адаман Ӏибадат деш нах буй те? والله العظيم. Сийлахь волчу Делах дуй ма бу аса минбар тӀехь, والله العظيم бу. Адамийн лайш. Дала вай кхоьллинера ахьраран, маьрша. Дала вай кхоьллинера: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ша кхолларх хаза кхоьллинера ша, Дала кхоьллинера. Ахьа юьхь-сибат кечдаьлла. Дуьне дукха дезарца, хьесап дицдарца.